Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Hae iqnan, lavmirkhanq-anr jawr-eu aqkar zaqguq tiqdeuq pu-anr jawr nae Miqyaer-anr maqjaceuq nya mirnae, guiqlanq dawq maqnarhaq nya-eu mirnae, aqyawfmaf yarsaq-anr tiqgar paw jawr-ir taq-awr uiqler taq-awr nae, aqyawfmaf jir guiqlanq dawq dzawluf ma, narhaq luf ma laer aer mae de. Hae, khoerdeuq khawf yarsaq-anr jawr nga laer-aq, Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer jawr mirnae, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr-eu mae. Aqmeq. Khoerngae tiqjawr, daefzir aqgar jawr aqjeq mr-ir khawfni Miqyaer-euq guiqlanq za-awr nae, Miqyaer-euq povka maerlar, arlawq, bawle zale jeuqle ovle taef-a. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Teumirnae nawr aqgar jawr aqjeq mr law hawrkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqpov tser taq ghae de. Miqyaer-anr dawq-anr povtser nar, yawmuiq jeq ya povmawr mae. Arlawq, yawmuiq jeq aqgeu gar povmawr nya la aernar, Miqyaer-anr dawq-anr povtser ngae povmawr nya mae. Arlawq, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 15 aer-eu, Ngar nawq-euq maeqdawq dzardziv dziv-awr, nawq-euq garma-anr hawtsov taq-euq ma. ข้าพระองค์จะตรึกตรองข้อบังคับของพระองค์ จะใส่ใจในวิถีทั้งหลายของพระองค์ Teumirnae, nawr nae Miqyaer-euq dawq sharnoeq sharsawr dzardziv dziv-eu lafkhoer, Miqyaer-euq garma-anr can-eu tsaq mae. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq garma heu Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nga laq laer ya tser mr mae. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae iqnan nawq-euq aqkuir yawqpaw yawq ciqpyawr taq nar, Miqyaer-euq dawq jav-eu paw ciqpyawr khoflar-eu de. Miqyaer-euq dawqmaeq-eu paw ciqpyawr khoflar-awq. Aqjeq mirnae aernar, yawqpaw yawq ciqpyawr ghae nar, arsaq maqsaq muiq nya. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq jav-eu paw ciqpyawr khoflaf nar, Miqyaer-euq guiqlanq keuv-awr arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq nya. Bawle zale, arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu mae. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, mqmir-euq lafkhoer nae baoq anr dzaeqdzaeq-eu, aryaq huiq dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, puq haw mawr haw-eu gar taqhuiq-eu mae. Euq teu yawdoer laer taef maqngeur-a. Aerkhawf byan mae laq aernar, tiqghaq tiqjeq-aer puq haw mawr haw-eu beu. Dzaw sawr-eu gar taqhuiq-eu mae. Mirtsaqzaq yadzaw yasawr mae de. Aerkhawf dzaw sawr-eu teu khawfni tiqghaq tiqjeq dzaw laf-euq mirnae aqgeu ghaq-anr dawqpae taq-eu. Aerkhawf Miqyaer-aq, puq haw mawr haw-eu taf-aer, dzaw sawr-eu taf-aer gordzaeq-eu mae. Arlawq, zanrtaq khoftaq khawf tiqgar tiqjeq-aer maqdur ler-eu beugar-eu. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-aq, arhu nae iqnan keuvni yawqkhanq yawqmir navluf-anr Miqyaer-euq dawq-aq maqpov maqpar larni, jan-eu dawqpaeq duqpur, Kalizaq jan-eu dawqpaeq duqpur, hawdaef-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae nawr nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-anr siqnya ni gharduq, nawr sanqbof dzaw-eu laq, gar mr gar laq, nawq-eu mrdzaq khawf dawr-eu jeq, nawr sanqbof dzaw-eu gar guiqlanq pyeufni Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awq. Arlawq, cawq pov gar khawfni Miqyaer-euq dawq aqjox-aer maeq taq la laer, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu tsaq mae. Arlawq, mirnuiv jawr-anr dzawgeuf-eu gar nae tiqpov par haw ma. Arlawq, Ardanqbae deuvma 47 aqjeq garkawv-a laer, Yorsaev maeq-awr shuf ngae dzoeqdzaq mr-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu. Arlawq, บทเรียนห้าประการจากโยเซฟบริหารในยามกันดารอาหาร Arlawq, dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq-a, Miqyaer-euq tsawrhaq daqyan lof-aer daef ngae, zaqyo-euq baqdanae sanqpaq-euq maeqshi urler nya-eu mae. เพราะคนกลางที่เป็นบุตรคนของพระเจ้าเข้าหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ Arlawq, Yorsaev-euq baqdanae, Yorsaev-euq paeqzaq sanqpaq paqlawr jawrgar urler nya-euq lof-aer, aqdui khawf Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae mqmir nanrma bala bae-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi urler nya lar-euq ma arlawq. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, daqyan lof-aer nymr-awr doer-eu aryamq lafkhoer yadaef-eu khawf, zaqyo ghaqnaq bifnaeq laf nya-eu mae. แม้ต้องใช้ชีวิตที่สั้นและร้ายในฐานะแขกเมือง พระบุตรให้เราได้พัก Arlawq, aqdui mirtsaq khoertav daef-a, yawnymr nymr-aer taef-a. Narmaf awq-eu jeq, shaq-eu jeq, yawdoer jeq yamawr mae laf aernar, yamawr mae. Aerkhawf, yawnymr yawdoer mirnae gardanr maqtsoeq-a laf aernar, maqtsoeq-eu maqngeur-a. Arlawq, heulof-aer nymr-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr ghaqnaq bifnaeq laf nya mae. Aqyawf jawrgar lar-awr nae ghaqnaq naqlar-awq laer Sanqpaq Yeqsur kurluf mae. Arlawq, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, zaqyo sarjax zif-awr sanqpaq muiqlar sanrlar ni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni gharduq mr-eu mae. พระบุตรรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อให้กษัตริย์ได้มั่งคั่งและดีกับผู้คน Arlawq, Yorsaev sanqpaq paqlawr muiqlar sanrlar ni hawr-eu mirkhanqzaq, Irjirtuv mirkhanqzaq taef-aer maqngeur-eu, mirkhanq khanqlan ni arlawq, Kaqnaq-eu tsawrhaq khawf, haeq Yorsaev-euq paeqzaq khawf, aqyawfmaf-anr muiqni bidaef bibuq-ir ni, arlawq, aqyawf gar mr-euq mae. Teulof durni, aqdui aqjeq mr-eu maqkaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr muiqni yamr-eu mae, yadaef-eu mae. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, zaqyo zaqsiq tsawrganr zmq-awr, sanqpaq-anr khawf, mirkhanqzaq-anr khawf muiq-eu zanrshuif bif-eu mae. พระบุตรให้พระบัญญัติใหม่ที่ดีกับทั้งพระมหากษัตริย์และผู้คนทั่วไป De, aqdui tiqjeqpaq baele laer nar, zawqjir teq-eu khawf muiq-ar, Kalizaq armur bae-eu khawf muiq-ar, armur murdov khawfni zanrtaq khoftaq yajav. Haeq khoer-aq, zanrtaq khoftaq lavdov ngae tiqjawr aqjeq-a laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu yawqha paeqzaq-anr muiqni yataq dov-a. Haeq Yorsaev aqyawf zanrtaq khoftaq taqdov khoer-aq, sanqpaq-anr khawf muiq, arlawq, mirkhanqzaq-anr khawf muiq-a. Sanqpaq-anr aqjox muiqlar aernar, sanqpaq-anr gharduq myawqtaf jeqtaf taf-eu mirnae, ngaq bymr nae tiqbymr khoernar, 10 bymr nae tiqbymr taef maqngeur-a de. Ngaq bymr nae tiqbymr nar, 10 bymr nae armyav bymr nya. Lafnoer cawqdov naeq mirnae siqnya ba. Ngaq bymr nae tiqbymr nar, 10 bymr nae nyiq bymr byan-a de. 20% sanqpaq-anr bifnaeq-eu. Aerlaw hawrkhawf, khoer zaqlanr deuq-anr mirtsaqzaq-anr khaeqluf lavlaf aernar, maqngeur-a. Aqyawfmaf khoer-euq baqdanae yadaef-ir-eu mae. Teungae yamq-anr ngar yawmuiq par povtser hawngae, aqcawq taf-eu mar ngar dzaeq. Ngaq bymr-anr nae nyiq bymr-anr nae, ngaq bymr nae nyiq bymr, ngaq bymr nae smq bymr keuvni taf nga. Tiqpav tiqpav, 10 bymr nae ngaq bymr aer ghaq, 10 bymr nae ngaq bymr kof bymr aer keuvni taf nga laer aer boftaq gar yakeuv mawr-a. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr aernar, Yorsaev-aq, mirkhanqzaq-anr ghawqshaq gaq nuima anr, aerkhawf sanqpaq-anr khawf muiq-eu jeq aqyawf zanrtaq khoftaq taqdov-eu mae. Teumirnae tiqjeqpaq armur mur tiqgar paw jawr haeq yaerdawq khawf nymr khawf zanrtaq khoftaq javle arlawq. Maeqnan dzoer ngae tiqjawr maeqnan maqya ga de. Lafnyir heulof nargawr jav mir maqya irdov-a de. Yarkawq maqya dawr-a de. Jirbaq maqya dawr-a de. Teu-aq, Miqyaer-anr khawf muiq-awr nae aqduimaf-anr khawf muiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, de nawr jir zanrtaq khoftaq taqdov dzaw. Teu-aq, nawr dzoeqdzaq mrnya lar-eu tiq ghaq pyeuf nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq aqjeq-aq, zaqyo-aq, sarjax zif-eu mirnae, aqyawf nae sarjax khardzaq taq-eu jeq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. ทุกอย่างที่พระบุตรสัญญาจะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าพระบุตรนั้นสัตย์ซื่อ Arlawq, Yorsaev aqyawf aqda mawrdo Irjirtuv mirkhanq-anr maqngeur, Kaqnaq mirtsaq-anr duqpanq ler ma laer aer-eu lof-aer aqyawf mrbyan-eu mae. Teulof durni aqduimaf khawfni aqdui nae aer-eu jeq aqdui yamr byan-a de. Aerkhawf sarjax zif dzaeqdzaeq-eu ghaq mar ngar dzaeq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae aqdui-anr yaerbof lafkhoer sarjax khardzaq taq-eu yawqjeq navluf mrbyan-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae aqyawf-anr jancoer ma de. Aqyawf-anr jan-awq. Aqyawf-aq jancoer ghoe coer-eu zaqyo pyeuf mirnae jan kar-eu. Hae iqnan, ardanqbae deuvma 47-anr nae Yaqkov nae Maqnarseq hawr Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae-euq garkawv-anr nae dzawgeuf kar-eu. Arlawq, วันนี้เราจะถอดบทเรียนห้าประการ จากเรื่องของยาโคบอวยพรเอฟราอิมและมะนัสเสห์ De, Yaerbof yawluiv luiv-aer tiqdeuv taef-aer ya aer nar, Irsaqyar deuvma 55 deuvzaq 8-anr nae 9-anr keuvni yawluiv luiv-aer uqdzan nyaeftaq-euq jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Irsaqyar deuvma 55 deuvzaq 8-anr nae 9 lafkhoer aer-eu, Ya've Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq maqngeur-a. Nawq-euq garma khawf, ngaq-euq garma maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, mq mirtsaq taf-aer gordzaeq-eu lof-aer, ngaq-euq garma-aq, nawq-euq garma taf-aer gordzaeq-awr, ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq taf-aer gordzaeq-eu ma. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq nuinoeq hawr-eu garma-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq nuinoeq hawr garma taf-aer gordzaeq-eu ma laer aer-eu mae. Teumirnae, de khoerjeq aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer, gar ov gar tav laer jav, arlawq. Gar ov nar yaeqbawq saerlu-aer daef-eu, tiqghaq navnav aqkuiq garma laer khawf kur-a, arlawq. Gar tav nar yawgor gor-aer daef-eu, arlawq, yawshawr shawr-aer yawmuiq muiq-aer daef-eu, khoertav nar tsawrshawr-eu garma. Teumirnae aqdui yawdaef daef ngae, garma gar ov maqngeur-eu, garma gar tav paw haw haw-aer, Miqyaer-aq, aqyawf-euq garma gordzaeq-eu mirnae aqyawf-euq garma-anr haw haw-aer yadaef-eu mae, arlawq. Miqyaer-euq dawq garma yawgor kanr aqjox ya can la laer maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae dzawgeuf-ir kar-eu, arlawq. Hae, Yaqkov nae Maqnarseq hawr Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq heulof mae. Zaqyo-euq baqdanae maqgeur-eu khawf, jeqbir of-eu zaq pyeuflar nya-eu mae. เรากลายมาเป็นบุตรได้เพราะพระบุตร แม้ว่าไม่คู่ควร Maqgeur-eu garkhawf, zaqyo-anr jan nar, zaqyo Yeqsur-anr jan nar, daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya mae laer yaerbof lafkhoer toeqmaeq naeqlaf-euq mae, arlawq. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 5 aer-eu, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu lof-aer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflarni, Miqyaer yawbae ngae nae tserdov taq-euq mae. Haleluya! De, deuvzaq 4-anr ir nar mar ngar dzaeq, mqbae mirbae maqbae-euq mirnae-aer, Miqyaer aqdui-anr tserdov taq-euq mae aertaq-euq mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, aqyawf-euq zaq pyeuflarni. Nar teumirnae de, ngeur lawnmr-aq aqduimaf maqgeur-a. Aqduimaf, arlawq, Yurdav tsawrhaq khawf maqngeur. Sarjax-euq tsawrhaq tsawrjeuq tsawrca maqngeur. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca le. Arlawq, arhu arnan-aq Irsaqleqlav tsawrhaq aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca nar aqkuiq laer sawr taq, arlawq, yawjawf jeqdzaq-eu, arlawq, khoerjeq maqpoeq maqlawq-eu jeqzaq, arlawq, maqshawr-eu jeqzaq laer aerlawq hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqdanae Miqyaer nae tserdov taq-euq mirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu mae. Arlawq, Gaqlaqtiv deuvma 4 deuvzaq 4-anr nae 7-anr keuvni aertaq-euq, aryamq byanlar ngae Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr bi oe-awr, zaqmiq aqbur-anr nae bidaef le-euq uqtaf, zanrdawq-euq lafov daefle-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, zanrdawq-euq lafov kalanr taq-euq tsawrhaq-anr kakhof dov-eu laer aqyawf khoerlof-aer daefle-euq mae. Nawmaf-aq Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer bijawr le-awr, Aqba, Aqda-or laer kur-eu mae. Khoermirnae, nawr zaqkhav maqpar ngeur-aer zaqyo pyeuflar-euq mae. Zaqyo pyeuflar-euq mirnae, Kali-euq baqdanae Miqyaer-euq jeqbir of-eu mae. Haleluya! Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer tiq nyiq smr, zaqyo-euq baqdanae maqgeur-eu khawf jeqbir of-eu zaq pyeuflar nya-eu mae. Khoermirnae nawr zaqkhav maqpar ngeur-aer zaqyo pyeuflar-euq mae. Zaqyo pyeuflar-euq mirnae, Kali-euq baqdanae Miqyaer-euq jeqbir of-eu mae. Arlawq, 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 18 aer-eu, Ngar nawmaf-euq aqda pyeuf-awr, nawmaf-aq ngaq-euq zaqmiq hawr-eu zaqyo pyeuflar taef-a laer, Baoq huiqdui dui-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, nawr Irshaq irkov nymrjir-anr nae daefle nya laer nuinyir taqnyir. Sanqpaq Yeqsur jan nar, nawr-aq, mqmir nanrma bala bae-euq sanqpaq deuq-eu sanqpaq-euq nymrkhanq lafkhoer jawrlar-euq mae. De teumirnae, aqdui nuima muiqduq nuima zifduq javlar-euq ma. Sanqpaq Yeqsur jan-eu baqdanae arlawq hae. Yorsaev Yaqkov jawrgar aqyawf-euq zaqyo Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq sheuq-awr nae dawq bingaeq ghae ler-euq garkawv aqdir aernar, Yaqkov narluf-a. Aerlawq hawrkhawf arsaq saqlar ngae-aq, nar-eu ghaq nae maqnar-eu deuq-anr baoq huiq-eu dawq ngae ghae naeq-a arlawq. Aqjox nga laer gui ma. Ardanqbae deuvma 48 deuvzaq 1-anr nae garkawv khoerdeuq dzeur-euq nar, Yorsaev hae, nawqda jawrshar maqdov nga laer aer-eu gar yagaq ngae, aqyawf naeq-aer aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq sheuqlef-euq mae. Khoerngae, aqcawq Yaqkov-anr, Hawsher, nawq-euq zaqyo Yorsaev nawr jawr-eu gar lar-euq mae laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav yawqhar yawqha ghaq shar deur-awr, yufzar-euq lafkhoer, yufzar-euq khoertav turnuir-euq mae. Khoerngae, Yaqkov Yorsaev-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer jav-eu Lurzav meuq-anr Baoq huiq-eu Miqyaer ngar jawr-eu gar dovle-awr, ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-euq mae. Aqyawf ngaq-anr aer-eu, Hawde, ngar nawq-anr bijeuq bi ov le-awr, bimyaq bibae lar ma. Ngar nawq-anr nae tsawrjeuq ghawqmya jeuq bipyeuf lar-awr, ngar mirkhanq heukhanq aqkar daefle-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr li-eu maqbaw-eu jeqbir bipyeuf ma. Arlawq, Yaqkov jawrshar maqdov-a jer laer tiqghaq nav Yorsaev-anr aernaeq nga. Khoermirnae Yorsaev Maqnarseq hawr Erpaqleq sheuq-awr nae aqyawf aqda Yaqkov jawrgar le-euq nga. Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-eu aqda mawf, arlawq, aqbawr jawrgar le-euq nga. Khoernar, tiqghaq nav Yaqkov-anr aernaeq nga, Hae, nawq-eu zaqyo Yorsaev larkeuv taq-awr nae jawr nga laer aernaeq ngae. Khoerngae-aq, Yaqkov saf li ler ma laer, ngaqli lar-eu, ngaqli lar-eu laer, arlawq, aqyawf li lar jir laer nae ghaqkhav lar nae aqjeq-a laer yufzar-anr turnuir-euq mae. Nawr siqnya ma laq? Aqcawq povtser haw-eu tsawrhaq de, hoyar jawr-eu tsawrhaq, irkanr jawr ngae ghawqshaq gaq-eu tiqghaq nav jawr lawnmr-aq, hoyar jawr-eu 10 ghaq-anr nae shif ghaq irkanr jawr khawf geuf nya jeq. Hoyar yajawr khoer-aq smr ghaq taef. Aqjeq mirnae hoyar jawr nga, irkanr jawr nae ghawqshaq gaq nae orshaq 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 laer aernaeq-eu maqjawr mirnae. Teumirnae aqdui tiqghaq tirghaq orshaq laer ya aernaeq nya nga. Aqmeq. Orshaq aer sher. Orshaq aernar ghawqshaq gaq ma de, maqngeur-a de, nawq-anr ngaeqghae naeq nya, ngar nawq-anr cawba naeq nya laer aer-eu, hae, ngaqli ngaq-anr orshaq laer aerlar nga laer nar turnuir-awr nae taqler caw. Haleluya. De, nawr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq jawr-a laer siqnya ngae tiqjawr ghaq anrlar, jawrshar dovlar, laqkhaq caer lar, siqnya ma laq? Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur Kali nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Aqmeq. Yeqsur nawq-eu dawqpae oekeuv taq mae de. Mrdeuv-awq. Yeqsur nawq-eu dawqpae jawr mae. Yeqsur nawq naeq-aer jawr mae. Mrdeuv-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf baoq anr-eu lafkhoer nawq naeq-aer jawr mae. Heungae Yaqkov yagaq ngae mrdeuv-awr nae turlar-awr nae maqsiq, Yorsaev yangaeq dan lawq maqsiq. Aqyawf-anr siqnya-euq jeq nga. Ngar daef-eu heu-aq, arsaq saq-eu aryamq-anr keuvlar-eu mir-a. Ngar ngaeqpar ghae jeq iqnan yangaeq mae laer. Khoermirnae, Yorsaev-anr dzawrnaeq nga. Arlawq, aqyawf nae Miqyaer-anr tanqpuq-eu garkawv, Miqyaer aqyawf jawrgar oe-euq garkawv, Lurzav aernar Beqdeqlar mae de. Beqdeqlar aqyawf Ersawr nae caev ngae lawr, khaqlo hawq ghawqghmq-anr nae yuf ngae, mirtsaq-anr nae mqtav mirkhanq-anr keuvni dawqdzmq tsofdav taq-awr nae mqtav ghaqkhaer deuq-aq, ledav oeka, ledav oeka laer canluf-eu gar yamawr nae, aqyawf turlar nae aer-eu, heugar Miqyaer jawrlaw hawr nga, heu-aq Miqyaer-euq nymr nga laer Beqdeqlar laer myanrnaeq-a. Nar, aqyawf-euq aqghoe laqbaq jawrgar-aer 20 khof byanni caevjawr-ir nae ghofle ngae khawfni, haeq heugar mae, Miqyaer-anr partanq puq-awr nae danqgaeq ghae naeq-eu. Teumirnae, Yaqkov Yorsaev-anr aernaeq-a, Aqli-or, ngaq-euq daefzir-anr pyeuflar-eu, nawq-euq daefzir-anr pyeuflar-eu-aq, Miqyaer guiqlanq baqdanae mae de. Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Miqyaer-anr jan-awq. Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Teumirnae, hae, mirtsaq teu tsanr khawf, Miqyaer nae aqdui paeqzaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Hae, iqnan khawfni Pyaerluf aqsiq de, mirtsaq teu aqsurghaq laer, ชาวปาเลสไตน์ arlawq, iqnan keuvni Muslim tsawrhaq deuv duidui luf-aq, aqjeq mirnae Irsaqleqlav-eu tsawrhaq pyeuf-a. Hae, heugar Miqyaer aqyawf-anr, aqyawf paeqzaq-anr sarjax dzaq naeq-euq mirnae, mirtsaq teu tsanr-aq, aqdui paeqzaq-anr nawq-anr of-eu jeqbir mae. Maeqhu paw par gui ghae ma, ardanqbae danqba 48 deuvzaq 5-anr nae, Yaqkov paraer-eu, Ngar Irjirtuv-anr maqoe-euq, maqoe keuv-euq minav-aer, Irjirtuv mirtsaq-anr daefle-euq nawq-euq zaqyo heu nyiq ghaq khawf, ngaq-euq pyeuf-eu mae. Erpaqleq hawr-eu Maqnarseq khawf, Lurbeq hawr-eu Smrmoq lof-aer nymq-mr ngaq-euq pyeuflar-euq mae. Aqyawfnyaf-euq maeqnan daefle-euq nawq-euq zaqdeuq-aq, nawq-euq pyeuf taef-a. Aqyawfmaf aqyawf ha-euq ardov-euq tsawrmyanr ghoe-awr bikur-eu lafkhoer jeqbir za taef-a. Ngaq-euq garkawv-aq, ngar paqdan-anr nae oekeuv ngae, Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer garma-anr Erpaqlav-anr nae yawkhav-aer maqkaq gar, Laqgeqlar ngaq-euq dawqpae shir-euq mae. Khoernar, ngar aqyawf-anr Erpaqlav-anr ir-eu garma gardzer khoergar duqpanq yaf-euq ma. Erpaqlav-aq, Baeqlaeqhaeq mae. Erpaqlav-aq, Erpaqleq maqngeur-a de. Erpaqlav-aq, Baeqlaeqhaeq nga arlawq. Aqyawf-euq, aqyawf gaq-eu zaqmiqzaq Laqgeqlar arlawq, Miqyawr arlawq, Laqgeqlar. Aqsurghaq nga aernar, Yorsaev hawr-eu Beqyaqmiq-eu aqma, Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-eu aqma mawf aqpiq arlawq. Teumirnae garkawv janaeq nga, Miqyaer tanqpuq ler-awr nae narhaq-eu gar, nawqma khoergar shir-eu arlawq, hae mirtsaq khoer tsanr de ya ghofler-a laer aernaeq mawf nga. Nar, heugar nae huiqdzaeq dzaeq-eu nuinoeq uqdzan aqjeq nga aernar, ngar Irjirtuv maqoe keuv minav-aer daefle-eu nawq-eu zaqyo nyiq ghaq, Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-aq, ngaq-euq zaq bipyeuf le. Ngaq-euq jeqbir bi of le. Lurbeq hawr-eu Smrmoq lof-aer, khoernar maeqnan daefle-eu deuq-aq nawq-eu zaq pyeuf taef-a. Aerkhawf heu nyiq ghaq ngaq-euq zaq bipyeuf le. Ngaq-euq jeqbir bi of le. Yawmuiq-a laq, yawdoer-a laq? Yawmuiq mae-iq. Yorsaev-euq jeqbir of-eu taef maqngeur, Yaqkov-euq jeqbir of-eu arsaq saqlar ngae irnov haw ma. Jeqbir khoer arnavni muiq-eu nga laer haeq heu mae. Aqdui dzawgeuf par ghae jeq aqjeq laer, zaqyo-euq baqdanae maqgeur-eu khawf jeqbir of-eu zaq pyeuflar nya-euq mae. แม้ไม่คู่ควร เรามาเป็นบุตรที่จะรับมรดกได้โดยพระบุตร arlawq. Yaqkov Yorsaev-anr aernaeq-eu arlawq, nawq-euq zaqyo Yorsaev-aq Maqnarseq hawr Erpaqleq laer kur-a. Aerkhawf Yaqkov-aq Erpaqleq hawr Maqnarseq laer kur-a. Arlawq, aqjeq mirnae heulof kur-a laer irnov siqlar taef-a arlawq. Heu nyiq ghaq ngaq-euq oeqpaq taef-aer maqngeur, ngaq-euq zaqyo lof-aer bipyeuf le, ngaq-euq jeqbir biza le laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae la? Haeq heu aqjeq mawrlar la aernar, Yorsaev huqbaw zaqyo maqngeur-a de. Aerlaw hawrkhawf, aqyawf yashaq yadaq-eu mirnae, huqbaw zaqyo-eu jeqbir zaq, huqbaw zaqyo nar jeqbir nyiq bymr za ma nae. Haeq khoermirnae, Yaqkov Yorsaev-anr bifnaeq-eu guiqlanq nyiq bymr khoer-aq, Maqnarseq hawr Erpaqleq-anr aqyawfnyaf nyiq ghaq luf mirtsaq tiq ghaq tiq tsanr zaq, Irsaqleqlav mirkhanq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq arjeuq armyav jeuq jawr-eu tsaq maqngeur-a de. 13 jeuq-a laq? Maqngeur-a de. 14 jeuq-a. Aerma, zaqyo 12 ghaq nga lawr. Aerkhawf 12 ghaq-anr Maqnarseq hawr Erpaqleq par lanqlar-euq beu. Aerkhawf mirtsaq daeqbir ngae aqgeu nyiq ghaq-euq byov-ir laf aernar, Yorsaev laer tsawrmyanr mirtsaq maqza, Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq hawr-eu tiqjeq-aq, Leqbir, Leqbir-aq pirma-eu tsawrjeuq pyeuf-eu mirnae, 12 jeuq laer mirtsaq za-euq gar sawr nar, Maqnarseq hawr Erpaqleq sawr-anr nae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Yorsaev-euq baqdanae oeqpaq pyeuf-eu khawf, zaqyo pyeuflar. Oeqpaq maqngeur, ngaq-euq zaqyo bipyeuf lar le laer, ciqcur-eu jeq, sheuqcur-eu jeq pyeuf-eu mae. รับมาเป็นบุตร arlawq, บุตรบุญธรรม บุตร arlawq, รับมาเป็นบุตร Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 12 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Aqyawf-anr hageuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf, aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Haleluya! Miqyaer-anr jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-euq aryaq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq aqmeq. Teumirnae oeqpaq oeqma maqngeur-eu Miqyaer-euq zaqmiq zaqyo pyeuflar-euq mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 15 aer-eu, nawmaf parya guvni zaqkhav-euq saflar zataq-euq maqngeur-a. Nawmaf zaq sheuqcu-eu muiq-eu saflar zataq-euq mae. Khoermirnae, aqdui Aqba, Aqda-or laer kur-euq ma. Teumirnae, aerlawq, guv-eu saflar maqpar ngeur ma. Zaqmiq zaqyo-euq saflar, zaqkhav-euq saflar maqngeur, zaq-euq saflar za-euq mirnae, Aqba, Aqda-or laer Aqda Miqyaer-anr kurnya lar-euq ma. Aqmeq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 17 aer-eu, aqyawf-euq zaq pyeuf-eu aqgeu, aqyawf-euq zaq pyeuf-eu ngeur nar, jeqbir of-eu tsawrhaq khawf pyeuf-eu mae. Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer zani, aqdui aqyawf naeq-aer shaqzanq daq nar, aqdui khawf Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqmeq. Teumirnae, hae, Maqnarseq hawr Erpaqleq mirtsaq-eu jeqbir za-euq lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, Miqyaer bif ma laer sarjax khar dzaqtaq-eu jeq de, smq tanr oeq tanr jeq, smq par oeq par jeq sarjax dzaqtaq nga. Miqyaer aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr cantae-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-euq zaqdeuq-anr bif ma laer aertaq-euq khoer, aqdui-anr of-eu jeqbir pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae, Yaqkov Maqnarseq hawr Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer tiq nyiq smr, zaqyo-euq baqdanae maqgeur-eu khawf, jeqbir of-eu zaq pyeuflar nya-eu mae. แม้ไม่คู่ควร เรามาเป็นบุตรที่จะรับมรดกได้โดยพระบุตร arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae teumirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mirnae, guvkhar maqpar za jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu ma arlawq. Teughaq dzawgeuf-eu yawbae jeq, nymr pov-aq dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Yaqkov Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, aqdui Miqyaer-euq dawqpae jif pae ler ngae, aqyawf aqdui-anr jif pae le-awr dawq ngaeqghae naeqlaf-eu mae. เมื่อเราเข้าใกล้พระเจ้า พระองค์ก็เสด็จมาใกล้และอวยพรเรา Haleluya. Arlawq, aqdui aqyawf-euq dawqpae jif pae ler ngae, aqyawf aqdui-euq dawqpae jif pae le mae. Miqyaer aqdui-euq dawqpae jif pae le mawf saef mae de. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq dawqpae bi jif pae lar mawf mae de. Arlawq, teumirnae, hae, iqnan dzawgeuf kar-eu, aqdui Miqyaer-euq dawqpae jif pae ler ngae, aqyawf aqdui-anr jif pae le-awr dawq ngaeqghae mawf-eu mae laer. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 8 aer-eu, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jif ler-awq. Jif ler nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jif le taef-a. Zawr muiq-eu dawq mae, tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jif ler-awq. Jif ler nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jif le taef-a. De teumirnae Miqyaer-aq, ghawqshaq maqgaq-eu, garmanr kaq gar jawr-eu Miqyaer maqngeur-a. Maqhaw nanr-eu maqhageuf-eu Miqyaer maqngeur-a. Aqdui-anr hawnanr-eu, aqdui-anr dawq-eu, aqdui-anr hageuf-eu laer aqdui aqyawf-euq dawqpae jif lar gar geufmawf-eu, dawqluf-eu, hawluf-eu Miqyaer mae. Khoermirnae, aqdui aqyawf-euq dawqpae jif ler ngae tiqjawr, Yaerbof yaerdawq aertaq-euq sarjax dzaqtaq-euq-aq, aqyawf khawf aqdui-euq dawqpae jifle mae laer aertaq-euq mae arlawq. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28-anr nae 30 keuvni aertaq-euq, khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma. Ngar nuima nanqyuni ghae-awr nuinanq nuiyu anr-eu ma. Nawmaf ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Khoerlof-aer dzawgeuf nar, nawmaf-euq nuima saflar ghaqnaq za taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq khavbaf-aq bafmuiq-awr, ngaq-euq khavbaev-aq yawpyar ma. Haleluya! Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 16 aer-eu, aqdui nuima khaqduq ni guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-euq maeqshi urler kar-eu. Khoergar aqdui mawf ngae, yamq-anr cawba naeqlaf nya-eu ghawqshaq gaq-eu jeq za-awr, guiqlanq yawdzanr yamawr taef-a. Haleluya! Yorsaev zaqyo ghaq arlawq, Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq sheuq-anr le-euq mirnae, aqyawf aqda mawf nae dawq bingaeq ghae naeq-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr jeqbir of-aq arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof-anr nae panmaeq-eu sanqbof-anr keuvni, Maqnarseq, Maqnarseq, Erpaqleq, Erpaqleq laer yagui mawr-eu khoer-aq, aqyawf-euq aqda Yorsaev-anr cantae-euq mirnae, aqdui khawf Sanqpaq Yeqsur-anr cantae-awr, Sanqpaq Yeqsur nae Aqda Miqyaer-euq maeqshi bisheuq anr lef-awr nae, Aqda Miqyaer nae dawq ngaeq bighae naeq ngae tiqjawr, aqdui khawf guiqlanq za-awr jeqbir za ma. Aqmeq. De teumirnae, Yorsaev Yaqkov jawrgar sheuq-eu le ngae, arlawq, Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq sheuq-eu le ngae, Yaqkov nae Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-anr dawq ngaeq ghae gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer tiqpov par-aer ma. Aqdui Miqyaer-euq dawqpae jif pae ler ngae, aqyawf aqdui-anr jif pae le-awr dawq ngaeq ghae naeqlaf-euq mae. เมื่อเราเข้าใกล้พระเจ้า พระองค์ก็เสด็จมาใกล้และอวยพรเรา Arlawq, ardanqbae deuvma 48 deuvzaq 8-anr nae gui-aer ma. Khoernar, Irsaqleqlav Yorsaev-euq zaqyo khoer nyiq ghaq-anr yamawr ngae aer-eu, Heu nyiq ghaq aqsur ghaq la? Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq aqda-anr aerkhof naeq-eu, Aqyawfnyaf ngaq-euq zaqyo ma. Ngar heugar jawr ngae, Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoerngae, Yaqkov aer-eu, Aqnyaf nmr ngar jawr-eu gar sheuqlaf-awq. Ngar aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqghae naeqlar. Nymq-mr Irsaqleqlav tsawrmawq mawqle-awr, myavnuiv mur-ir-euq mirnae, myavnuiv maqmawr nyani pyeuf-ir-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq zaqyo aqyawf jawr-eu gar sheuqpae lef-euq mae. Khoernar, aqyawf aqyawfnyaf-anr byarcuf-awr, aqyawfnyaf-anr maeqshaw shaw naeq-euq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav Yorsaev-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-euq myavpyawq yamawr taef-a laer maqnoeq-a. Aerkhawf, Miqyaer ngaq-anr nawq-euq zaqdeuq-anr khawf parbi mawrnaeq laf-euq nga. Nuima-anr nyaeflar-eu arlawq, aer ma, myavbir dovle mawf nya ngaq heugar argui ngae, arnavni-euq nuima-anr lar-eu ardeuv artiv nga. Yaqkov arlawq, Yorsaev-anr lar ngae, murlur kaqlaq-aer ngar pyawq kaq maqkaq ngae, hawmawr lof dur-eu jeq nga. Aqyawf myavnuiv tsawrmawq le-awr nae myavnuiv maqmawr maqnya ni เป็นต้อตาต้อกระจก arlawq, myavpyur pyur-ir-awr nae maqhawmawr maqnya mirnae, teu aqsur ghaq la aernar, Yorsaev nae aernaeq nga, Awr, heu-aq Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq, ngaq-euq Miqyaer-euq lafsawq, Miqyaer-euq guiqlanq, ngaq-euq zaqyo nyiq ghaq nga, Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq nga. Nar, Yaqkov aqjeq janr-aq, aqyawfnyaf jawrgar, aqyawfnyaf khoerjeq Yaqkov jawrgar sheuqpae laf nar, hae, khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq zaqyo aqyawf jawr-eu gar sheuqpae lef-eu mae, dawqpae sheuqpae lef. Khoernar, aqyawfnyaf-anr byarcuf-awr, aqyawfnyaf-anr maeqshaw shaw naeq-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu nar dawq ngaeq ngae lawr, aqyawfnyaf-anr ngaeqnaeq-eu lof-aer maqngeur-eu, Yorsaev-anr ngaeqnaeq lof-aer ngaeqnaeq-a. Aqyawfnyaf-anr byarcuf-awr maeqshawr shawr, aqli Yorsaev-or, ngar beu nawq-anr maqpar yamawr mae laer dur ma. Jeqzaq nae kawv saef byovjir mae laer dur-aq, maqngeur nga maqngeur. Miqyaer aqyawf nae sarjax aertaq-eu lof-aer pyeuflar nga byanlar nga hae laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer arlawq, Yorsaev-euq zaqyo Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-anr hageuf-eu mae arlawq, dawqpae lar gar. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, aqdui Miqyaer-euq dawqpae jif pae ler ngae, aqyawf aqdui-anr jif pae le-awr dawq ngaeqghae naeqlaf-eu mae. เมื่อเราเข้าใกล้พระเจ้า พระองค์ก็เสด็จมาใกล้และอวยพรเรา Arlawq, dawqpae bi jir lar-awr ngar dawq ngaeqghae naeqlaf laer aernaeq nae lavpae-awr nae byarcuf-awr nae maeqshawr shawr naeq-euq mae arlawq. Yaqkov aqjeq laer aer laer, Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 8 tiq nyiq smr, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jif ler-awq. Jif ler nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jif le taef-a. Arlawq, heu aqnyaf aqsurghaq la aernar, Yorsaev aer-eu, ngaq-euq zaqyo Maqnarseq hawr Erpaqleq nga laer aer-awr nae, dawqpae sheuqpae lef-awr, dawqpae sheuqpae lef-awr nae byarcuf-awr nae maeqshawr shawr naeq-eu arlawq. Teumirnae, hae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr Aqda Miqyaer-euq maeqshi sheuqpae naeqlef mawf mae. Aqmeq. Hae, mrshawq jaceuq-eu zawr muiq mir-a arlawq. Aqdui-anr Aqda Miqyaer maeqshi sheuqpae lef-eu sarkir kamq-eu, Miqyaer-euq dawqpae sheuqpae lef-eu nar, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr Miqyaer-euq dawqpae sheuqpae lef-eu. Uqshoe gui gar tiqpov par-awr ir ma lawr, Ardanqbae deuvma 48 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni. Khoerngae, Yaqkov aer-eu, Aqyawfnyaf nmr ngar jawrgar sheuqlaf-awq. Ngar aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqghae naeqlaf. Hae heu Miqyaer-euq dawq mae de. Nawq-euq cawq ngar jawrgar sheuqpae laf-awq, ngar dawq ngaeqghae naeqlaf. Nawq-euq paeqzaq ngar jawrgar sheuqpae laf-awq, ngar dawq ngaeqghae naeqlaf. Aqmeq. Teumirnae aqdui khar siqnya-eu yawqghaq navluf, aqdui Miqyaer-euq zaqmiq zaqyo, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu deuq-aq, aqyawf-euq oeqpaq oeqma pyeufpyeuf-eu jawrluf-eu khoer, oeqpaq oeqma maqbi pyeufni sheuqpae laf-awr nae, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-awr nae, Miqyaer dawq ngaeqghae naeq mawf-eu mae. Deuvzaq 10-anr aer, khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq zaqyo aqyawf jawr-eu gar sheuqpae lef-euq mae. Khoernar, aqyawf aqyawfnyaf-anr byacuf-awr, aqyawfnyaf-anr maeqsaw saw naeq-eu mae. Hae, aqdui cawq yawqha paeqzaq tiqghaq nav Miqyaer-euq dawqpae sheuqpae lef ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-euq gaq-eu jeq nae byacuiv-awr nae, aqyawf-euq dawq nae maeqsaw saw mawf-eu mae. Nawr aqsurghaq-anr sheuqpae lef luf le. Miqyaer-euq dawqpae, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni aqsurghaq-anr sheuqpae lef naeq luf le. Hae, Yaqkov aqyawf-euq oeqpaq heu nyiq ghaq-aer janr-aq, Lurkaf deuvma 15 lafkhoer byov-ir-euq zaqyo aqnyir khoerghaq-anr noeqmawr lar nya nga. Arlawq, zaqyo nyiq ghaq jawr-eu aqnyir ghaq beu aqyawf-euq jeqbir yur-awr nae, aqcawq meuq-eu ir-awr nae, zmqdzae jir-awr nae, zmqdzae jir ngae tiqjawr maeq-awr shuf-eu jeq jav-eu mirnae, aqzaf cu cu-aer, aqzaf-eu dzar dzaq mawf khawf maqbi dzaq maqya dzaq-eu mirnae, aqyawf noeqganr lar-awr nae laer taq, noeqganr lar-awr nae, aqyawf da jawrgar ghofler ma laer aer-awr nae, ghofler ngae tiqjawr aqjeq yamawr-aq, Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu khoernar, aqyawf tur-awr aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caevghae-awr, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq-awr taq-awr maeqsaw saw-euq mae. Haeq heu mae, Aqda Miqyaer-euq nuima hawmawr-awr, ghawqshaq gaq-awr, caevghae-awr, byartaeq-awr maeqsaw saw mawf-eu. Aqmeq. De, nawr aqzaf kuv-anr jawrluf le laq? Aqzaf dzaq-eu jeq dzaqdzaq-aer, aqzaf baeflaf-eu lof-aer baeflaf baeflaf-aer, noeqganr lar-awq. Zaqyo heughaq noeqganr lar-aq aertaq, zaqyo heughaq noeqganr lar-awr nae, aqda jawrgar ghofler ma laer noeqtsaev-awr nae ghoflar ngae-aq, arlawq, aqyawf aqda-euq zaqkhav geufler le laer noeq-aq maqngeur-a, maqngeur-a. Zaqyo-aq zaqyo mae. Zaqyo pyeuf dzeur-eu nar maqbyov ya. Awr nae aqda dawqluf lawr hawr ngaq, aqda dawqluf lawr hawr ngaq irsheq. Aqda hawmawr ngae tiqjawr hawluf lawr hawr ngaq nan-anr nae, teumirnae Aqda Miqyaer hawluf mae de, nan-anr nae hawluf mae. ghoflar nga laq, aqmyan ghoflar ghae nga laer, aqmyan sheuqkhof laf ghae nga, aqmyan cawqkhof laf ghae nga laer dawqluf mae. Hawluf-awr nae aqjeq-aq, ghawqshaq gaqdui dui-eu mae. Ghawqshaq gaqdui dui-awr nae aqyawf caevlef-eu mae. Aqyawf caevlef-eu arbar nga teu darkawq laf yaq. Sanqpaq Yeqsur mqtav mirkhanq-anr jawr-eu mirtsaq khoertav caevkeuv lef-awr nae, hae, ngar nawq-anr gaqsaef mir-a bur le-or laer aer-awr nae, lafyaq khoertav bi tafsaef-eu khoer-aq, aqdui-anr aqyawf gaq-eu jeq byacuf-awr nae, aqyawf-euq dawq maeqnaeq laf-eu heu-aq, aqdui-anr maeqsaw saw-eu jeq pyeuf-eu mae de. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq heu mae. Miqyaer nawq-anr gaq ma laer bi aer-eu gharduq, arlawq, Miqyaer nawq-anr hawmawr-awr, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-awr, nawq Miqyaer nawq-anr byaertaeq-awr, Miqyaer nawq-anr maeqsaw saw-eu, Miqyaer-euq dawq maeqsaw saw-eu maeqcur cur-eu laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq, yoerlar paq ghae nya arlawq. Aerkhawf zmqtaq de, aqjeq-anr aermawf la aernar, Miqyaer-euq dawq-anr aermawf-aq, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqluf gar, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr sheuqghae luf gar. Hae teumirnae Yaqkov aqyawf-euq oeqpaq khoer nyiq ghaq-anr zaqyo bipyeuf lar-awr nae, arlawq, dawqpae jiv lar-euq mirnae, dawq ngaeq ghae naeq-awr nae, jeqbir of-eu tsawrhaq bipyeuf lar mae. Teumirnae Yaqkov nae Maqnarseq hawr Erpaqleq-anr dawq ngaeq ghae gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof tiq nyiq smr, aqdui Miqyaer-euq dawqpae jiv pae ler ngae, aqyawf aqdui-anr jiv pae le-awr dawq ngaeq ghae naeqlaf-eu mae. เมื่อเราเข้าใกล้พระเจ้า พระองค์ก็เสด็จมาใกล้และอวยพรเรา Arlawq, khoerjeq tiqpov aqma aqda deuq Sanqpaq Yeqsur jawrgar aqyawfmaf-euq zaqdeuq sheuq-awr le-awr nae dawq bingaeq ghae mawf-eu mae. Aerkhawf zaqlanr deuq-aq, taq lavbanq lar laer naeq mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aer, aqyawfmaf taq lavtsoeq, ngar jawrgar bilar-awq laer bilar-awr nae aqyawfmaf-anr dawq ngaeq ghae naeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer-aq tiq ghaq-ir maqhaw teq-a de. Yawqghaq navluf aqyawf dawqpae lar gar aqyawf dawq ngaeq ghae naeq-eu laer dawqluf mae. Aqdui aqyawf-euq dawqpae jiv pae ler kar-eu, aqdui aqyawf-euq dawqpae jiv pae ler nar, aqyawf khawf aqdui-euq dawqpae jiv pae ler-awr aqdui-anr dawq ngaeq ghae naeqlaf mae. Aqmeq. Yaqkov Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-anr dawq ngaeq ghae gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-ir ma nymr pov-a. Yaqkov Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-anr dawq ngaeq ghae gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, guiqlanq-eu jeqbir za-euq tsawrhaq guiqlanq-eu jeqbir biftsaf ghaenya-euq mae. คนที่ได้รับพร คนที่ได้รับมรดกแห่งพระพร ก็สามารถส่งต่อมรดกแห่งพระพรได้ De, guiqlanq-eu jeqbir za-euq tsawrhaq guiqlanq biftsaf ghaenya mae laer siq. Aqmeq. Arlawq, hae, Yaqkov nae ngaeq-eu, Yaqkov guiqlanq biftsaf ghae khoer aqjeq mirnae biftsaf nya laer aernar, Yaqkov jir-eu guiqlanq za-euq mirnae, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr bae-awr nae, Aqbyaqhaq nae Irtsav-anr biftsaf yaf-awr nae, Irtsav nae Yaqkov-anr biftsaf yaf-euq teu, Yaqkov nae Yorsaev-anr, arlawq, Yorsaev-euq-anr laer aer ngae ler-aq, Yorsaev-euq zaqyo Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-anr biftsaf yaf-euq, arlawq. Teumirnae guiqlanq-eu jeqbir za-euq tsawrhaq guiqlanq-eu jeqbir biftsaf ghaenya-euq mae, arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 6, Miqyaer aer-eu, Ngar Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Irtsav-euq Miqyaer hawr-eu Yaqkov-euq Miqyaer ma. Heu-aq, Yaqkov-euq zir, Erpaqleq, Yorsaev-euq zir dzeur-ir-awr nae oeq yarkhof aerghaq dzaeqni dzeur-ir-awr nae Miqyaer nae ngaeq-eu dawq nga. Ngar Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Irtsav-euq Miqyaer, Yaqkov-euq Miqyaer. Miqyaer-aq aer sher. Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Irtsav-euq Miqyaer, Yaqkov-euq Miqyaer, aqjeq-euq Miqyaer mae. Ngaq-euq tsawrmyanr taq aer lawr, nawq-euq tsawrmyanr aer-anr de nymr pov-a de. Aqjeq mirnae aernar, nawr jir guiqlanq ya tsaf bae. Ok, danlar ma. Miqyaer-aq tiq nyiq smr, Miqyaer-aq Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Irtsav-euq Miqyaer, Yaqkov-euq Miqyaer. Nawq-euq tsawrmyanr aer ma laq? Miqyaer nawq-euq Miqyaer bipyeuf lar ma laq? Aqmeq. Tov mar-iq nawr jeqbir guiqlanq za-euq mir-a de. Guiqlanq-eu jeqbir za-euq mir-a de. Guiqlanq-eu jeqbir za-euq tsawrhaq aqjeq laer, guiqlanq-eu jeqbir biftsaf ghaenya-eu mae, arlawq. 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 2 ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu dawq nga. Aqjeq laer aer-a aernar, Tsawrkaq ghawqmyani ghae-eu maeqshi ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu gar nawr yagaq-euq khoerdeuq, sarjax zif-eu, sarjax zif-awr aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq deuq-anr khawf anaeq-awq. Teumirnae oeqtsuif-anr nya haeq gar, guiqlanq-eu jeqbir za-eu tsawrhaq guiqlanq biftsaf ghae-eu aer-eu, Yeqsur nae, Sanqpaq Yeqsur nae Pawrluv bifnaeq nga. Nar nymr pov-aq Pawrluv aer nga. Pawrluv aer-eu, ngaq nae nawq-anr Tivmorseq-or, ngaq nae nawq-anr biftsaf naeq teu, aqcawq-anr maeqnaeq nya-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq-awq laer de. Aqcawq-anr nar oeqtsuif tiqtsuif-anr nga. Arlawq de, ngaq nae nar beu Aqbyaqhaq, nawr nar beu Irtsav, aqcawq-anr nar beu Yorsaev-anr nga, Maqnarseq Erpaqleq-anr nga, tsawrhaq nar beu Yaqkov nga. De, teumirnae haeq iqnan nawr jeqbir zataq-euq mae. Guiqlanq-eu jeqbir zataq-euq mirnae, guiqlanq jeqbir biftsaf nya lar mae. Aqmeq. Ngar aer sher. Guiqlanq-eu jeqbir zadzeur-euq mirnae, guiqlanq biftsaf ghae naeq nya ma. Guiqlanq shar dzaw-eu mirnae, guiqlanq shar nya lar-euq ma. Dawq ngaeqghae-eu jeq za-eu mirnae, dawq ngaeqghae nya lar-euq ma. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 6, arlawq, Beqtuvluv hawr Yorhaq nae kuircawv cawv-eu tiq ghaq-anr bi taqler-aq, uqduq tanqnymr nymrma-euq maeqshi hawqshar shardzaq shardzaq-anr jawr-eu gar arlawq. Khoerngae Beqtuvluv aer-eu, Ngar pyur hawr-eu shuir maqanr. Aerkhawf ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq uqmov turlar-awr caer-awq. Ghaqkhaer Beqtuvluv aer-aq, pyur maqza-aq, shuir maqza. Aerkhawf Yeqsur-euq tsawrmyanr za-euq ma. Yeqsur-euq tsawrmyanr za-euq nar, Yeqsur-euq guiqlanq za-euq ma. Yeqsur-euq baoq za-euq ma. Yeqsur-euq aryaq za-euq ma. Yeqsur-euq guiqlanq za-euq ma. Yeqsur-euq jeqbir za-euq ma. Khoermirnae, za-euq jeq biftsaf ghae nya mae. Nawr za maqlaq? Za-euq yawduq baw-awr nae biftsaf ghae-awq. Guiqlanq-eu jeqbir za-eu jeq biftsaf ghae nya mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf Yeqsur-euq tsawrmyanr, arlawq, Yeqsur-euq tsawrmyanr ja, Yeqsur-euq tsawrmyanr aqjeq laer-a? Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, Yahweh Rapha laer mae. Nargawr bi taqler ghaq mae. Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, Yahweh Yireh laer mae. Laeqhmq lavsav naeqlaf ghaq pyeuf-eu mae. Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, Yahweh Rohi laer mae. Ngaeqghae yawr bo-eu yawsanr lof-aer bosav naeqlaf ghaq mae. Yahweh Shalom laer mae. Nuisar bif-eu ghaq laer mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf tsawrmyanr heudeuq za-euq mirnae, guiqlanq huiq-eu jeqbir laqkhaq caer lar paq ghae-eu, nuisar za lar paq ghae-eu, nuima zifdan ni nuima tmqjawv ni za lar paq ghae-eu jeqbir heudeuq zaghaq-eu, zaghaq-eu taef-aer maqya jir-a de. Zaghaq-eu nar ya biftsaf ghae-a. Ngaq nae nawq-anr bifnaeq-eu teu, aqcawq-anr bifnaeq nya paq-aer sarjax zif-eu tsawrhaq-anr bifnaeq-awq laer, tiqtsuif sair tiqtsuif, tiqjo sair tiqjo, tiqzir sair tiqzir ya bif tsaf ghae-a. Aqjeq mirnae aernar, hae iqnan keuvni aqdui Miqyaer-euq zaq Kalizaq aqjeq mirnae guiqlanq-eu jeqbir zale aernar, tiqzir sair tiqzir tov lof-aer guiqlanq-eu jeqbir biftsaf ghae lef-eu mirnae. Teumirnae Yaqkov nae Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, guiqlanq-eu jeqbir za-euq tsawrhaq guiqlanq-eu jeqbir biftsaf ghaenya-eu mae. คนที่ได้รับมรดกแห่งพระพร ก็สามารถส่งต่อมรดกแห่งพระพรได้ Hae teumirnae sarkir yakamq mae. Sarkir kamq teu aqjox muiqlar aernar, tiq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf mae. Nyiq, naef saqdaq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf mae. Smr, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf mae. Oe, yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf mae. Ngaq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf mae. Aerma, ngaq-anr pyeuflar-eu lof-aer nawq-anr khawf ya pyeuflar mae. Heujeq pyeuflar-eu lof-aer khoerjeq khawf pyeuflar taef-a. Heugar pyeuflar-eu lof-aer khoergar khawf pyeuflar taef-a. Heupov pyeuflar-eu lof-aer yawpov yawkhawf pyeuflar taef-a laer sarkir kamq-eu, Miqyaer dawqmaeq-eu hawr-eu guiqlanq shar-eu teu guiqlanq shar-eu aqjox la laer dzeurlaf ngaejawr aqbur deuq-a, khar awq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqsurghaq khawf shar nya. Aerkhawf tiqdzer dzaq-aer nar khar shaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Guiqlanq ya shar dzaw-awr nae zaqlanr deuq yawqjeq yawqma shar-a de, guiqlanq shar maeqnaeq laf laer shar-eu taef-a. Teumirnae guiqlanq shar-eu yawawq mae. Aerkhawf sharnya dzaeqlarni ya laejae nga. Aerkhawf yawqghaq navluf sharnya-eu mirnae, aqcawq-eu gharduq guiqlanq ya shar naeq-a. Aqmeq. Khoerjeq ngar aernaeq nya ghaq bifnaeq mawf nya. Nawr guiqlanq jeqbir za-euq lof-aer guiqlanq biftsaf-eu khar awq-eu jeq aqjeq-a aernar, Miqyaer-euq dawq tiqdeuv navnav noeqmawr lar nar Miqyaer-euq dawq ngaeqnaeq-awq. Aqgeu dzerdzaq-anr nae ghaq baq nga aernar, khoer dzerdzaq-anr ghaq bifnaeq-awq. Aerkhawf tiqjeq noeq maqdov nar guiqlanq sharnaeq-awq. Bafpu-anr aqlaf bafdav-awr, uqduq-anr aqlaf bafdav-awr, maqngeur nar, paer ตรงกันข้าม aqbur aqli nar maqtoeqciv ni-eu guiqlanq sharnaeq-awq. Aqda Miqyaer-or, haeq heughaq-anr guiqlanq bif-awr hawpir naeq-awq. Aqda Miqyaer-or, heughaq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr nae sheuqghae naeq-awq. Aqda Miqyaer-or, heughaq-anr nawr nuisar of-eu jeq bikeuv-awr, aqyawf-anr bibaw biza le-awq, guiqlanq bikeuv-awq. Arlawq, Miqyaer nae bisheuqghae-awr nae ghawqmanrni sharshar jawr laer maqya ghae-a. Yawnymr nymr-aer shar khawfni guiqlanq-eu jeqbir biftsaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Ngar aersheq, guiqlanq-eu jeqbir biftsaf-eu gharduq Miqyaer dawq ngaeqnaeq ma. Ghaq bifnaeq ma. Sarkir kamq naeq ma. Pyur khawf bifnaeq ma. Aerkhawf teudeuq maqanr nar, pyur hawr shuir maqanr nar, guiqlanq sharnaeq ma. Aqmeq. Daeq teumirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr za-euq nar guiqlanq sharnaeq nya ma nae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf Yeqsur-anr hageuf-awr Miqyaer-anr jan-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu tsawrhaq, guiqlanq-eu jeqbir za-euq mirnae, guiqlanq-eu jeqbir biftsaf ghaenya-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Guiqlanq sharnaeq ngae tiqjawr arlawq, tiqpov par aer ma. Yaqkov, Maqnarseq hawr Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq-eu jeqbir za-euq tsawrhaq guiqlanq-eu jeqbir biftsaf ghaenya-eu mae. คนที่ได้รับมรดกแห่งพระพร ก็สามารถส่งต่อมรดกแห่งพระพรได้ Guiqlanq-eu jeqbir biftsaf-eu gharduq Miqyaer dawq ngaeqnaeq ma. Ghaq bifnaeq ma. Sarkir kamq naeq ma. Pyur khawf bifnaeq ma. Aerkhawf teudeuq maqanr nar, pyur hawr shuir maqanr nar, guiqlanq sharnaeq ma. Aqmeq. Daeq teumirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr za-euq nar guiqlanq sharnaeq nya ma nae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf Yeqsur-anr hageuf-awr Miqyaer-anr jan-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu tsawrhaq, guiqlanq-eu jeqbir za-euq mirnae, guiqlanq-eu jeqbir biftsaf ghaenya-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Khoerngae Yorsaev aqnyaf nmr-anr aqyawf-euq aqda-euq bawkhanr nae ciqdov-awr, aqyawf-euq myavpyawq mirtsa tuvni awv byav-euq mae. Khoerngae Yorsaev aqyawfnyaf-anr sheuq-awr, aqyawf-euq armar laf nae, Yorsaev-euq armar laf nae Erpaqleq-anr tsanr-awr, Irsaqleqlav-euq arcar paw bijawr, aqyawf-euq arcar laf nae Maqnarseq-anr tsanr-awr, Irsaqleqlav-euq armar paw laer aqyawf-euq dawqpae sheuq taq-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav armar laf cawqja-awr, aqnyir ghaq-anr pyeuf-eu, aqnyir ghaq pyeuf-eu Erpaqleq-euq uqduq-eu khoertav bafdav-awr, Maqnarseq huqbaw zaqyo ghaq-euq pyeuf-eu khawf, aqyawf siqnya siqnya-aer Maqnarseq-euq uqduq-eu khoertav arcar laf bafdav naeq-euq mae. Heu uvlar mya laq? Heu, yaerbof aqgeu paw jav ngaq heu, arcar paw jav ngaq laf, armar paw jav ngaq laf? Arcar paw. Armar paw jav ngaq mae. Hae, aqsurghaq arcar paw, ngaq-euq arcar paw. Teumirnae haeq heulof janr ngaq. Yorsaev Maqnarseq ghaq sheuq-awr nae aqyawf-euq arcar paw, Yaqkov-euq armar paw sheuq taq lar. Maqnarseq ghaq-anr ngar laer mae, aqyawf-euq armar paw, aqda ghaq-euq arcar paw sheuq taq lar nga. Aerkhawf, Yaqkov aqjox janr-aq, Yaqkov aqyawf-euq armar laf khoerjeq Erpaqleq aqnyir ghaq-anr bafdav-awr, arcar laf Maqnarseq huqbaw zaqyo ardov ghaq-anr bafdav naeq-a. Heulof bafdav naeq ngae tiqjawr aqjeq pyeuflar laq? Deuvzaq 15. Khoernar, Irsaqleqlav Yorsaev-anr dawq ngaeqghae naeq-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngaqbawr Aqbyaqhaq hawr-eu ngaqda Irtsav-anr maeqshi paw bican-euq Miqyaer, ngaq-euq daefzir-anr iqnan keuvni bosav naeqlaf-euq Miqyaer, ngaq-anr yawdoer jeq dawqtawvluf-anr nae kakhof naeqlaf-euq mqtav ghaqkhaer, zaq heu nyiq ghaq-anr guiqlanq bif luf-ur. Aqnyaf nmr-euq baqdanae ngaq-euq tsawrmyanr, ngaqbawr Aqbyaqhaq-euq ngaqda hawr-eu ngaqda Irtsav-euq tsawrmyanr khawf jav tsaf ghae luf-ur. Aqyawf nyaf nmr mirtsaq-euq khoertav maerlar baerlar luf-ur. Aqyawf-euq armar laf aqnyir ghaq Erpaqleq-anr bafdav-awr, aqyawf-euq arcar laf aqyawf-euq ardov ghaq pyeuf-eu Maqnarseq-anr bafdav naeq-awr nae dawq ngaeqghae naeq nga arlawq. Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Irtsav-euq Miqyaer, ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu Miqyaer, hae, nawnyaf-euq baqdanae jeuqle uvle myaqlar baerlar luf-ur, tsawrjeuq huiqlar luf-ur laer dawq ngaeqghae naeq-eu. Khoernar, Yaqkov nae dawq ngaeqghae naeq-eu lof-aer pyeuflar maeq de. Irsaqleqlav zirgar dzanr gar heu taf nar oeq yarkhof arlawq dzeur ngae tiqjawr, Irjirtuv mirkhanq-anr nae uqdov ler ngae tiqjawr, arlawq 70 ghaq dzaeqni jawr-eu khoer nyiq juir ghaq nyiq lam ghaq dzaeqni yadov ir-euq mae arlawq. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer smr jeq tiqjeq, guiqlanq-euq jeqbir za-euq tsawrhaq guiqlanq-euq jeqbir biftsaf ghaenya-eu mae. คนที่ได้รับมรดกแห่งพระพร ก็สามารถส่งต่อมรดกแห่งพระพรได้ arlawq. Ardanqbae deuvma 48 deuvzaq 16 aer-eu, ngaq-anr yawdoer jeq dawqtawvluf-anr nae bibuq ir naeqlaf-eu mqtav ghaqkhaer zaq heu nyiq ghaq-anr guiqlanq bif luf-ur. Aqnyaf nmr-euq baqdanae ngaq-euq tsawrmyanr, ngaqbawr Aqbyaqhaq hawr-eu ngaqda Irtsav-euq tsawrmyanr khawf jav tsaf ghae luf-ur. Aqyawf nyaf nmr mirtsaq-euq khoertav myaqlar baerlar luf-ur. Arnavni muiq-eu dawq pyeuf-eu nya arlawq. De khoerjeq, nawr guiqlanq-eu jeqbir za-euq lof-aer, guiqlanq-eu jeqbir teu yajeq hmq ya lavsav taq-awr, guiqlanq-eu jeqbir yabif tsaf ghae nya arlawq. Ardanqbae-eu deuvma 12 deuvzaq 2, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae guiqlanq bifnaeq ngae haeq laer aernaeq-a, Ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a laer aertaq-euq khoer, Aqbyaqhaq-anr nae nar Irtsav, Irtsav-anr nae nar Yaqkov, Yaqkov-anr nae nar Yorsaev, Yorsaev laer aer-eu beu haeq heugar beu Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq nga lawr arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 14 aer-eu, Aqbyaqhaq-anr bif-eu guiqlanq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr keuv ir ni aqdui jan-eu mirnae bif ma laer aertaq-euq yawshawr saflar za-euq ma. Aqmeq. Hae, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq khoer, aqdui Sanqpaq Yeqsur jan-eu mirnae, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrle-awr nae, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar, Miqyaer-euq jeqbir arlawq guiqlanq-eu jeqbir za-euq ma. Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 21 aer-eu, maeqlar toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Maeqlar-euq baoq-anr gaq-eu tsawrhaq baoq khoer-eu arsiq yadzaq-eu mae. Arlawq, maeqlar heu nga, toeqshir toeqdaef-eu bidaef lar mawf nar dawqmuiq ngae-awr, dawqdoer ngaeq-eu teu-aq lavsaef-eu bishir-eu gharduq zmq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq lavsaef-eu bishir ni gharduq maqya zmq-a. Bidaef larni gharduq, ghaq bi anr larni gharduq, bibaw biza le ni, bimyaq bibae larni gharduq dawq ya ngae-a arlawq. Teumirnae de khoerjeq tiqghaq tirghaq ghaq bif dzaw, tiqghaq tirghaq ghaq anr larni yabif dzaw-a de. Teumirnae maeqhu paw aqdui sharnoeq sharsawr-eu aqjeq mr-eu maqkaq, haeq heu ya dzawgeuf mae. Guiqlanq-eu jeqbir za-euq tsawrhaq guiqlanq-eu jeqbir biftsaf ghaenya-eu mae. คนที่ได้รับมรดกพระพรก็สามารถส่งต่อมรดกแห่งพระพร Haeq ngar Heqbyaer dawq-anr nae dawq ngaeq ghae naeq mawfnya de. Bawrtsanq deuvma 6 deuvzaq 24-anr nae 26-anr keuvni-a. יברכך אדוני וישמרך. Ya've Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif-awr ghawqshaq gaqnaeq luf-ur. יאר אדוני פניו אליך ויחנך. Ya've Miqyaer aqyawf-euq myavpyawq yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr ghoer mr-eu jeq bi keuv luf-ur. ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. Ya've Miqyaer aqyawf-euq myavpyawq nawr jawr-eu paw ciqpyawr naeq-awr, nawq-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq luf-ur. Aqmeq. De teumirnae aqdui guiqlanq shar-eu maqaer, dawq ngaeqghae naeq-eu maqaer, Miqyaer-euq dawqyur nae ngaeqnaeq-eu maqaer, guiqlanq-eu jeqbir biftsaf ghae naeq-eu jeq pyeuf-a de. Nymr pov-aq dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, Yaqkov nae Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae-euq gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq nuinoeq hawr-eu garma, tsawrhaq-euq nuinoeq hawr-eu garma taf-aer gordzaeq-eu mae. ความคิดและทางของพระเจ้านั้นสูงกว่าความคิดและทางของมนุษย์ De, Miqyaer-euq nuinoeq hawr garma, aqdui tsawrhaqzaq-euq nuinoeq hawr garma taf-aer gordzaeq. Arlawq, teumirnae khoerjeq ardanqbae lar ngae khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer gui maq lawr arlawq. Hae khoerjeq dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 7 arlawq. Yawqhar yawqha tsawrganr anr-eu ma laer taqnoeq. Ya've Miqyaer-anr guv-awr yawdoer jeq-anr gar jawqjawq laer aertaq de. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq nuinoeq yawawv, aqdui-euq garma yawawv, garma gar ov can-eu taef-aer pyawq-a arlawq. Teumirnae Miqyaer-anr maqghoe ni yawqha khar noeq khar lov lof-aer daef ma laer aernar, yawqha yawganr ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae arlawq. Jaceuq deuvma 25 deuvzaq 4. Ya've Miqyaer-or, nawq-euq garma deuq ngaq-anr bimawr naeqlaf-awr, nawq-euq cankawv deuq ngaq-anr maeqnaeq laf-awq arlawq. Irsaqyar deuvma 55 deuvzaq 8-anr nae 9-anr gui ma arlawq. Ya've Miqyaer heulof-aer aer-euq mae. Ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq maqngeur, maqngeur-a. Nawq-euq garma khawf ngaq-euq garma maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq taf-aer gordzaeq-eu lof-aer, ngaq-euq garma-aq, nawq-euq garma taf-aer gordzaeq-awr, ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq taf-aer gordzaeq-eu ma. Gordzaeq-eu ma aernar, shawrdzaeq-eu ma, muiqdzaeq-eu ma, zifdzaeq-eu ma. Teumirnae, muiqdzaeq-eu, zifdzaeq-eu, shawrdzaeq-eu, Miqyaer-euq garma-anr cankar-eu, Miqyaer-euq nuinoeq noeqkar-eu, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daefkar-eu arlawq. Lormav deuvma 3 deuvzaq 4 aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf jaqmyawf pyeuf jir-eu khawf, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu mae. De, mirkhanqzaq dawqtawvluf gmler-awr nae pyaer ngae, Miqyaer-anr maqpyaer ghaq nya, Miqyaer-anr maqcae ghaq nya. Miqyaer nae ya aer lar nar, mirkhanqzaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf jaqmyawf pyeuf jir-awr, Miqyaer-aq yawtsaq lawr hawr nga laer jadov lar-eu mae arlawq. Teumirnae, heugar Yaqkov Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq nuinoeq hawr-eu garma, tsawrhaq-euq nuinoeq hawr-eu garma taf-aer gordzaeq-eu mae. ความคิดและทางของพระเจ้านั้นสูงกว่าความคิดและทางของมนุษย์ arlawq. Ardanqbae deuvma 48 deuvzaq 17-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq aqda-euq armar laf Erpaqleq-euq uqduq-euq khoertav bafdav taq-euq gar yamawr ngae, nuikhanr maqshir-a. Khoermirnae, aqyawf aqyawf-euq aqda-euq armar laf-anr nyaeftaeq-awr, Erpaqlaq-euq uqduq-anr nae bafka-awr, Maqnarseq-euq uqduq-euq khoertav bafdav-euq mae. Yorsaev aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Aqda-or, maqtsaq nga. Heughaq huqbaw zaqyo ghaq mae. Aqyawf-euq uqduq-euq khoertav nawq-euq armar laf bafdav-awq. Aerkhawf, aqyawf-euq aqda maqgeuf-aer aer-eu, Ngar siqnya ma le-or, ngar siqnya ma. Maqnarseq khawf tsawrjeuq tiqjeuq pyeuflar-awr, huiqlar myaqlar taef-a. Aerkhawf, aqyawf-euq aqnyir ghaq-aq, aqyawf navmaqtser huiqdzaeq-awr, aqnyir ghaq-euq zaqdeuq uvdeuq myaqdui dui-eu tsawrjeuq pyeuflar taef-a. Yorsaev-euq daefzir lafkhoer lawr, khoer heu laer aer paq-aer arcuiv tavnif paq-aer aernaeq paq-aer maqtsaq maqdawr maqmuiq nga laer aer paq-aer-aq, haer heu tiqpov mae. Maqngeur nar heu yawbae khoerpov khawf ngeur law maqsiq. Aqyawf-anr mawrle-eu jeq ardzaeq-aer ngaeqkawr-euq hawr heupov mae. Heupov, arlawq arcuiv teunav nar laeq-eu laer maqngeur ya. Aerkhawf, aqyawf nae noeq ngae-aq, puq haw mawr haw-euq gar, dzaw-awr sawr-euq gar, zanrtaq khoftaq-anr nae aernar, aqyawf mr-eu aqyawf aer-eu tsaq. Aerlaw hawrkhawf, haeq heu bidov lar-awq. Puq haw mawr haw-eu, zanrtaq khoftaq, dzaw-awr sawr-euq taf-awr gordzaeq dzaeq-eu aqjeq laer, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, haeq heupov aqjeq laer, aqnyir ghaq armar paw bijawr lar ngaq. Aqda-euq armar paw, khoerjeq ardov ghaq Maqnarseq, aqda mawf-eu armar paw, nar Erpaqleq ghaq aqda mawf-eu arcar paw. Aerkhawf, aqda mawf nae aqlaf arcar laf ardov ghaq-anr Maqnarseq bafdav-awr, armar laf ghaq nga laer mae, armar laf nga laer mae, Erpaqleq-anr bafdav. Armar laf aernar, baoq, guiqlanq, jeqbir laer aermawf-aq, jeqbir myaqdzaeq-eu nyiq bymr laer. Teumirnae, khoer bafdav aqjeq laer aermawf nga. Erpaqleq aqnyir ghaq ardov yadov-awr, Maqnarseq huqbaw zaqyo ardov ghaq aqnyir yapyeuf-a laer aermawf-a. Teumirnae, Yorsaev nuima maqsar laer aer teu mae. Teumirnae, Yorsaev Yaqkov aqyawf aqda aqlaf bafdav-awr nae, Aqda-or, nawq armar laf Maqnarseq-anr bafdav lawr, arcar laf Erpaqleq-anr bafdav lawr laer bafnaeq ngae tiqjawr, Yaqkov aqjeq laer nar, Aqli-or, siqnya ma, siqnya ma. Maqnarseq khawf tsawrjeuq jeuq ma guiqlanq za taef-a. Aerlaw hawrkhawf, Erpaqleq-aq guiqlanq za dzaeq taef-a, ardov yadov taef-a laer aernaeq-eu. Teumirnae, heupov aqsurghaq tsaq-eu, Yorsaev ghaq tsaq laf maqngeur nar Yaqkov ghaq tsaq laf? Yaqkov ghaq tsaq mae. Yaqkov-euq daefzir Yorsaev lof-aer maqshawr jir-a. Yorsaev-aq yawshawr-a. Aerlaw hawrkhawf, Yaqkov yawqjeq yawqmaf muiq-eu ghaq baq-eu jeq anr law hawrkhawf, aqyawf-euq lafkhoer tiqjeq muiq-aq, maqpov maqpar larni jan-eu jan zif-eu nuima khoer-anr, Miqyaer ya aer-eu nar, aqyawf narhaq geuf-eu nuima khoer-anr. Aqmeq. Ngar aernaeq nya, nawr ghaq baq-eu jeq maqtsaq maqdawr maqmuiq maqshawr lef-eu yawmyaq law hawrkhawf, tiqjeqpaq-anr nyaeftaeq taq-awq. Miqyaer-euq dawq-anr, Miqyaer-euq saqjav-anr, Miqyaer nae aertaq gar nyaeftaeq taq nar, arsaq saqlar ngae-aq tsaqlar taef-a. Aqmeq. Hae, Yaqkov aqyawf-euq zaqyo Yorsaev-anr yamaeq-eu laer aernar, heupov jeq nga. Aqli-or, siqnya ma, siqnya ma. Ngar aqjeq janrluf le laer siqnya. Ngar janrluf-eu heu-aq, puq haw mawr-eu haw-eu gar maqtsaq yar, dzaw sawr-eu gar maqtsaq yar, hawr-eu zanrtaq khoftaq-anr maqtsaq yar. Aerkhawf, heudeuq taf-aer gordzaeq dzaeq ghaq Miqyaer mae. Miqyaer-euq nuinoeq hawr Miqyaer garma, tsawrhaq-euq nuinoeq hawr tsawrhaq-euq garma taf-aer gordzaeq-eu mae. Smr ghaq-a laf mae. Teumirnae Yaqkov nae Maqnarseq nymrpov-aq, teumirnae Yaqkov-aq, Yorsaev-aq Maqnarseq hawr Erpaqleq laer kur-a de. Aerkhawf, Yaqkov aqjeq laer kur tsaq, Erpaqleq hawr-eu Maqnarseq, arlawq, Yaqkov nae Erpaqleq hawr-eu Maqnarseq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq nuinoeq hawr-eu garma, tsawrhaq-euq nuinoeq hawr-eu garma taf-aer gordzaeq-eu mae. ความคิดและทางของพระเจ้านั้นสูงกว่าความคิดและทางของมนุษย์ arlawq. Ardanqbae deuvma 48 deuvzaq 19, Yaqkov Yorsaev-anr aernaeq-eu, Ngar siqnya ma le-or, ngar siqnya ma. Maqnarseq khawf tsawrjeuq tiqjeuq pyeuflar-awr, huiqlar myaqlar taef-a. Aerkhawf, aqyawf-euq aqnyir ghaq erpale arlawq. Aqyawf navmaqtser, Maqnarseq navmaqtser huiqdzaeq-awr, aqnyir ghaq-euq zaqdeuq uvdeuq myaq duidui-eu tsawrjeuq pyeuflar taef-a. Hae, teumirnae Yaqkov nae mr-eu khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr siqnya, Miqyaer nuima, Miqyaer aqyawf-anr maeqnaeq luf aernaeq luf-eu gar aqyawf mrcaw-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Jaceuq deuvma 86 deuvzaq 11 aer-eu, Ya've Miqyaer-or, ngaq-anr nawq-euq garma maeqnaeq laf-awq. Ngar nawq-euq yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer can ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr guvnya ni, ngaq-euq nuima ya uiq naeqlaf-awq. Ngar Miqyaer gar mr laer ghae ngae, ngaq-anr ghawqmya ghaq aerlar. Nawr มหาวิทยาลัยมหิดล dzaw jir, nawr irnuf yawmuiq nga, jeqgaf gaf lawr nmr-aq, pyur armyavni gaf za nya-eu laer, Miqyaer gar mr-eu daefdzaq-eu aqgeu gar mawr haw le, aqsurghaq daefdzaq nga jeq yadzaq-eu, haeqgawr shaqsaef mae laer ghawqmya ghaq aerlar. Aerkhawf Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf, Miqyaer gar mr-awq, Miqyaer gar mr-awq. Ngar Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae jan ngae tiqjawr, ngar Miqyaer-euq guiqlanq maqza-aer maqya shaq. Miqyaer aqyawf-anr 86 deuvzaq 11 aer-eu, Ya've Miqyaer-or, ngaq-anr nawq-euq garma maeqnaeq laf-awq. Ngar nawq-euq yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer can ma. Ngar tsaq-eu jeq Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr siqnya, Miqyaer nuima, Miqyaer aqyawf-anr maeqnaeq luf aernaeq luf-eu gar aqyawf mrcaw-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Jaceuq deuvma 86 deuvzaq 11 aer-eu, Ya've Miqyaer-or, ngaq-anr nawq-euq garma maeqnaeq laf-awq. Ngar nawq-euq yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer can ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr guvnya ni, ngaq-euq nuima ya uiq naeqlaf-awq. Ngar Miqyaer gar mr laer ghae ngae, ngaq-anr ghawqmya ghaq aerlar. Nawr มหาวิทยาลัยมหิดล dzaw jir, nawr irnuf yawmuiq nga, jeqgaf gaf lawr nmr-aq, pyur armyavni gaf za nya-eu laer, Miqyaer gar mr-eu daefdzaq-eu aqgeu gar mawr haw le, aqsurghaq daefdzaq nga jeq yadzaq-eu, haeqgawr shaqsaef mae laer ghawqmya ghaq aerlar. Aerkhawf Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf, Miqyaer gar mr-awq, Miqyaer gar mr-awq. Ngar Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae jan ngae tiqjawr, ngar Miqyaer-euq guiqlanq maqza-aer maqya shaq. Miqyaer aqyawf-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq-anr aqyawf maqbyaerdzae. Aqmeq. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 parya aernar, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awr khoerdeuq dawqtawvluf, aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf ma laer aer-eu sarjax deuq dawq tsaq mae. Teumirnae ghaq bifmawf nya de, Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf-eu jeq-anr cantae-awr. Haeq khoerjeq uqshoe aer-eu lof-aer, Yorsaev nuima maqsar-eu, nuikhanr maqshir-eu khoer-aq tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, baoq aryaq oeq jeq jav-eu, puq haw mawr haw gar maqtsaq, aqyawf aqda nae janr-aq, armar laf aqnyir ghaq-anr bafdav naeq-eu aer-eu-aq, dzawq sawr laf-eu gar khawf maqtsaq, zanrtaq khoftaq-anr khawf maqtsaq. Aqjeq mirnae aernar, zanrtaq khoftaq nar aqjeq laer, ardov ghaq-anr jeqbir nyiq bymr of-awr aer ma, armar laf ya bafdav naeq-a. Aerlawr hawrkhawf, Yaqkov Miqyaer-euq dawq-anr narhaq luf-eu mirnae, aqyawf Miqyaer nae tsoftsaf luf-eu mirnae, Miqyaer aqjeq laer aer nya, Miqyaer nuikhanr shir aqjeq nya laer aqyawf siqnya-eu mirnae, tsawrhaq-euq nuinoeq hawr garma-anr maqngeur, Miqyaer hawr-eu, Miqyaer-euq nuinoeq hawr garma-anr aqyawf can-euq mae arlawq. Khoerjeq yaerbof lafkhoer hawngae de, Miqyaer nae aqnyir ghaq-anr tser-euq garkawv ghawqmyani mawrlar. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr ya aernar, ardov ghaq khawf aqnyir ghaq-anr tser ngae, myavnav maqya nav, nuinyir maqya nyir nga. Miqyaer nae tser-euq nga laer nuikhanr yashir nya-awr, aqnyir ghaq khawf Miqyaer nae tser-euq nar, nuima maqya huiq nga. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae nga laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni laer nuima maqhuiq ni nuima sarjax zif-awr nae yamr nga arlawq. Miqyaer nae aqnyir deuq-anr tser-euq Gaqirnav maqngeur-eu, Aqbeqlav-anr tser maeq lawr arlawq. Khoerjeq uqduq tanqlar gar, Irsaqmeqlar maqngeur-eu Irtsav-anr tser maeq lawr. Irsaqmeqlar noeqtaq nya ma laq? Haqgaqlar-euq zaqyo arlawq, maqnyir ghaq-euq zaqyo-anr. Ersawr maqngeur-eu Yaqkov-anr tser maeq lawr. Aqdir aernar, Irtsav-aq Ersawr-anr tser mawf-a. Arlawq, Ersawr-anr shaqtaeq taeq-ir-awr nae ghoflar-awr ngar dawq ngaeqghae naeq nya laer aer maeq lawr. Aerlawr khawf, Miqyaer daefle ngae nae maqdaefle minav siq. Arlawq, tsawrjeuq nyiq jeuq caeluf-a, aqnyir ghaq yahuiq yamanr lar-awr, ardov ghaq aqnyir ghaq-euq kuirlaf yageuf taef-a laer. Lurbeq maqngeur-eu Yorsaev, Lurbeq huqbaw zaqyo-a arlawq noeqtaq nya ma laq? Lurbeq nar, Leqbir aqha maernmr maqngeur, Lurbeq aqyuif ghaq maqngeur, Lurbeq-anr guiqlanq nyiq bymr maqngeur, Yorsaev-anr guiqlanq nyiq bymr za-awr nae Maqnarseq hawr-eu hae, Erpaqleq-anr keuvle-euq mae arlawq. Nar, nymrpov-aq Maqnarseq-anr maqngeur, Erpaqleq-anr par keuvle nga. Aqnyir ghaq-anr guiqlanq za nga. Ardov ghaq-anr maqngeur, aqnyir ghaq-anr. Nar, noeqmawr nya ma laq? Aqloq maqngeur-eu Morseq-anr arlawq. Aqloq ghaq, ardov ghaq de, Morseq ghaq aqnyir ghaq, aerkhawf aqnyir ghaq jeqbir za. Nar, ardov deuq-anr maqngeur Daqbir noeqtaq nya ma laq? Saqmeuqlav sanqpaq bigeuf laer tsirtsaq tsovler nga, tsir shaevdav naeqler ngae, Saqmeuqlav noeq ngae, heughaq nga heughaq, aqloq-aq maer muiq gar nae-a, Miqyaer aqyawf aernaeq-a, teughaq maqngeur-a, teughaq-anr maqtser taq-a. Tsawrhaqzaq lafnyir paw taef-aer haw ma nae, aerkhawf ngar lafkhoer paw hawle, nuima-anr hawle laer aer-awr nae Daqbir-anr tser-eu mae. Miqyaer nawq-eu nuima-anr hawluf-a de. Nawr nuima yawshawr sarjax zif nar, nawr aqnyir pyeuf-eu lof khawf, arkhof yawnyir law hawr khawf, maeqnan lar khawf, Miqyaer maqzmq-eu laer maqaer nya. Miqyaer zmq nar, nuinanq nuiyu anr-awr nae Miqyaer bizmq-awq arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 7 aer-eu, aqdui myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf-eu maqngeur, jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Teumirnae aqdui mawrlar-eu jeq-anr haw-awr nae daef-eu maqngeur, jan-eu lafkhoer. Mawrlar-eu jeq-anr maqngeur, maqmawrlar-eu Miqyaer-anr arlawq, Miqyaer-anr jan-awr nae kuirtof ya ciq ghae-eu mae arlawq. Teumirnae teu-aq, Yaqkov, Erpaqleq hawr Maqnarseq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq nuinoeq hawr-eu garma, tsawrhaq-euq nuinoeq hawr-eu garma taf-aer gordzaeq-eu mae. ความคิดและทางของพระเจ้านั้นสูงกว่าความคิดและทางของมนุษย์ Nymrpov-aq dzawgeuf-eu arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Yaqkov nae Erpaqleq hawr Maqnarseq-anr dawq ngaeqghae naeq gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, jan-eu lafkhoer dawq ngaeqghae naeq-eu-aq, baoq anr-eu yaerdan-euq dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. การอวยพรด้วยความเชื่อนั้นเป็นการเผยพระวจนะที่มีพลัง Jan-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu, jan-eu lafkhoer sarkir kamq-eu, jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq yur-awr nae ghaq bifnaeq-eu teu-aq, baoq anr-eu mae arlawq. Aqmov deuvma 3 deuvzaq 7 laer aertaq, yawduq bawni Sanqpaq Ya'we Miqyaer-aq, aqyawf-euq kuirlaf pyeuf-eu yaerdan deuq-anr maqpan maeqnaeq-aer tiqjeq-iq maqmr-a. De, haeq heugar Irsaqleqlav-euq zaqdeuq-anr pyeuflar-eu heu-aq, Aqbyaqhaq-anr nae aertaq, arlawq, ardanqbae deuvma 15 lafkhoer, Irtsav-anr khawf aernaeq-eu, Yaqkov-anr aernaeq dzeur-euq garkawv pyeuflar-euq mae. Nar, haeq iqnan Yaqkov, Erpaqleq hawr Maqnarseq-anr aernaeq heu oeq yarkhof dzeur ngae tiqjawr, aqyawf aqnyaf mirtsaq-eu jeqbir za-eu mae arlawq. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 1 nae 3 keuvni aer-eu, jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq-anr yawduq baw-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq tsmq-eu mae. Arhu-euq tsawrhaq deuq jan-eu mirnae, sarkir yawmuiq za-euq mae. Aqdui jan-eu mirnae, mqmir-aq, Miqyaer-euq dawq nae bae-eu mae laer ghovshaw-eu ma. Khoermirnae, mawrlar-eu jeq-aq, maqmawr lar-eu jeq nae bidov lar taq-euq mae. Arlawq, Miqyaer-euq dawq nae, Miqyaer-euq baoq nae, arlawq, Miqyaer nae. 1 Gawrliqtu deuvma 14 deuvzaq 31-anr nae 32-anr keuvni aertaq-euq, tsawrhaq dawqtawvluf dzawgeuf-awr ghaq zani, nawmaf yawqghaq navluf tiq ghaq sar-iq tiq ghaq Miqyaer gharduq ngaeqnya taef-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-euq saflar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq-euq navni jav-eu mae. Aermawf-aq, nawr Miqyaer gharduq ngaeqdan nya mae jeq. Nawr jan-eu lafkhoer dawq ngaeqghae naeq-eu teu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-a de. Yaerdan-euq dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-a de. Teumirnae, nawr ngaeq maqngaeq-eu laer teu-aq, nawr ngaeq nar, Miqyaer khawf ngaeq-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf nawr maqngaeq nar, Miqyaer nawq-anr katir-awr nae, nawq-anr kawqlanr nyaeflar-awr nae maqnyaef ngaeqlar laer aermawf-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, aqdui Miqyaer nae nuima lafkhoer maeqnaeq laf-eu jeq, saflar lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu jeq, jan-eu lafkhoer ya ngaeqdov ghae-a. Jan-eu lafkhoer ngaeqdov ghae ngae tiqjawr aqjeq-a, khoer-aq baoq anr-eu Yaerdan-euq dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae Yaqkov nae Erpaqleq hawr Maqnarseq-anr dawq ngaeqghae-euq lof-aer, aqdui jir dawq ya ngaeqghae-a de. Aqdui guiqlanq jeqbir heu zadzeur le. Teumirnae Yaqkov Erpaqleq hawr Maqnarseq-anr dawq ngaeqghae-euq gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq jeq laer laer, jan-eu lafkhoer dawq ngaeqghae naeq-eu-aq, baoq anr-eu yaerdan-euq dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ardanqbae-eu deuvma 48 deuvzaq 20-anr nae, khoerngae nan Irsaqleqlav zaqyo khoer nyiq ghaq-anr dawq heulof-aer ngaeqghae naeq-euq mae. Nawq-euq baqdanae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq dawq ngaeqghae naeq ngae, heulof-aer aer taef-a. Miqyaer nawmaf-anr Erpaqleq hawr-eu Maqnarseq aqnyaf nmr lof-aer bidur lawr. Khoermirnae, Irsaqleqlav Erpaqleq-anr hawr-eu Maqnarseq-eu jeqhu kur-euq mae. Khoernar, Irsaqleqlav Yorsaev-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Hae, ngar zirjir le shaw-iq mir-a. Aerkhawf, Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr nae, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq mirtsaq-anr sheuqkhof lef naeqlaf taef-a. Khoeruqtaf, ngar nawq-euq ardov deuq-anr bif-eu myav maqtser, nawq-anr tiqbymr bif myaq dzaeq ma. Khoer-aq, ngaq-euq micaer hawr-eu ngaq-euq kav nae Aqmorliv tsawrjeuq-euq aqlaf-anr nae deuvza-euq shaqbymr ma. Arlawq, nymrpov-aq Yaqkov laer par ngeur-a de, Irsaqleqlav laer kurlar-euq mae. Irsaqleqlav, arlawq, dawq ngaeqghae naeq-eu narhaeq, Yaqkov, Irsaqleqlav nae Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq, Maqnarseq hawr Erpaqleq maqnga, Erpaqleq hawr Maqnarseq-anr dawq ngaeqghae-euq heudawq, iqnan keuvni de, nyiq tanr khof, oeq tanr khof byanlar ngaq. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov nar, 3400 khof byanlar ngaq. Garkawv heu pyeuflar-euq de. Hae, iqnan keuvni Irsaqleqlav tsawrhaq คืนวันศุกร์ ngae lawr. วันเสาร์ ngae aqyawfmaf-euq lanqdawq jawrnan nga. Aerkhawf คืนวันศุกร์ ngae, yawqha-euq taeqzaq-anr dawq heudawq nae dawq ngaeqghae luf-a siq iqnan keuvni de. Aqjeq laer ngaeqghae-a laer, Miqyaer nawmaf-anr Erpaqleq hawr-eu Maqnarseq aqnyaf nmr lof-aer bidur luf-ur, bidur lawr, guiqlanq keuvluf-ur laer iqnan keuvni. Nar teumirnae, Miqyaer hae mirtsaq daeqbir ngae lawr, Kaqnaq mirtsaq-anr daeqbir ngae, 12 jeuq aer-eu khoer-aq, heugar maqanr-aq, Yorsaev laer maqanr, Leqbir laer maqanr-a de. Heugar anr-eu 12 jeuq khoer-aq, hae, Laqgeqlar-euq zaq yawpyur pyur laer boftaq-euq Beqyaqmiq, arlawq, Yorsaev-euq aqnyir ghaq. Nar Yorsaev-euq zaqyo ghaq, hae, Erpaqleq hawr Maqnarseq. Maqnarseq zaq mirtsaq yawhuiq dur nga. Aerkhawf myaqmyaq ni aqkhar shif dae nga. Aerkhawf Erpaqleq mirtsaq khar muiq-eu tsanr nar, aqyawfmaf-euq tsawrhaq deuq myaq duidui-awr nae, tiqpov, arlawq, mirkhanq tiq khanq nyiq pav pav-ir ngae, lafov khanq Yurdav laer kur-awr, laftav khanq-aq Irsaqleqlav laer khawf kur-awr, Erpaqleq laer khawf kur-a de. Teumirnae Yurdav mirkhanq hawr-eu Erpaqleq mirkhanq laer kur-a. Teumirnae, aerkhawf ya aer nar haeq heu mae. Erpaqleq hawr Maqnarseq, Yaqkov nae dawq ngaeqghae-euq lof-aer guiqlanq zaq, aqyawf-euq zaqyo bipyeuf lar-eu khoer-aq jeqbir bi of-eu lof-aer. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, jan-eu lafkhoer dawq ngaeqghae naeq-eu-aq, baoq anr-eu yaerdan-euq dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. การอวยพรด้วยความเชื่อนั้นเป็นการเผยพระวจนะที่มีพลัง arlawq. Ardanqbae deuvma 48 deuvzaq 21. Khoernar, Irsaqleqlav Yorsaev-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Hae, ngar zirjir le shaw-iq mir-a. Aerkhawf, Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr nae, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq mirtsaq-anr sheuqkhof lef naeqlaf taef-a. Aqyawf mawrdo lawnmr-anr Irjirtuv shir-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr bi duqpanq ler mae. Aerkhawf, haeq heugar 400 khof jawr ngae tiqjawr, aqyawf ha paeqzaq 70 ghaq dzaeq-eu khoer, nyiq juir tiq khaq ghaq dzaeqni byanlar-awr nae ya ghofler-aq, Morseq-eu zir-anr, arlawq, nyiq lam tiq sae ghaq dzaeqni laer aer ghaq byanlar-awr nae, arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 17 Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar zanrdawq hawr-eu yaerdan deuq-euq dawq-anr lavcawv le-euq nga laer taqnoeq. Ngar lavcawv le-euq maqngeur, mrbyan le-euq ma. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur yaerdan-eu deuq-euq dawq, arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq khoer mrbyan le le jeq, arlawq, lavcawv le-euq maqngeur, lavbyov le-euq maqngeur. Teumirnae Miqyaer aqjeq mr-eu laer ghae nar, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bisiq nya-awr nae, panmaeq naeq-awr nae, bi ngaeqdan-awr nae bipyeuf lar-eu mae laer, Aqmoq deuvma 3 deuvzaq 7 aer-eu, yawduq bawni Sanqpaq Ya'we Miqyaer-aq, aqyawf-euq kuirlaf pyeuf-eu yaerdan deuq-anr maqpan maeqnaeq-aer tiqjeq maqmr-a. Panmaeq naeq-awr nae taef-aer mr-eu mae laer, Miqyaer Yaqkov naeq-aer jawr, arlawq, Ermaqneqlar pyeufnaeq-euq mae. Ngar nawq naeq-aer jawrluf ma laer Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Miqyaer, arlawq, ngar nawq naeq-aer jawr ma, aqgar irkeuv khawf jawr ma laer Yaqkov aernaeq-euq mae. Miqyaer ngaq naeq-aer mrbyan le le jeq, arlawq, lavcawv le-euq maqngeur, lavbyov le-euq maqngeur. Teumirnae Miqyaer aqjeq mr-eu laer ghae nar, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bisiq nya-awr nae, panmaeq naeq-awr nae, bi ngaeqdan-awr nae bipyeuf lar-eu mae laer, Aqmoq deuvma 3 deuvzaq 7 aer-eu, yawduq bawni Sanqpaq Ya'we Miqyaer-aq, aqyawf-euq kuirlaf pyeuf-eu yaerdan deuq-anr maqpan maeqnaeq-aer tiqjeq maqmr-a. Panmaeq naeq-awr nae taef-aer mr-eu mae laer, Miqyaer Yaqkov naeq-aer jawr, arlawq, Ermaqneqlar pyeufnaeq-euq mae. Ngar nawq naeq-aer jawrluf ma laer Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Miqyaer, arlawq, ngar nawq naeq-aer jawr ma, aqgar irkeuv khawf jawr ma laer Yaqkov aernaeq-euq mae. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-euq mae laer Yaqkov aer-eu uqtaf, nymr pov-aq, aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu, Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr taef-a. Teumirnae haeq heu dawq ngaeqghae dawq pyeuf mae de. Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae aer sher. Haeq heu ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer jawr mae laq? Jawr mae de. Teumirnae dawq ngaeqghae-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 14, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar-euq lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq, nawmaf yawqghaq navluf khoertav javluf-ur laer, irnov arsaq saq-ir ngae, teubymr car ma, arlawq. Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq, nawmaf khoertav aqmyanluf javluf laer, arlawq. Teumirnae Yaqkov, Erpaqleq hawr-eu Maqnarseq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, jan-eu lafkhoer dawq ngaeqghae naeq-eu-aq, baoq anr-eu yaerdan-euq dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. การอวยพรด้วยความเชื่อนั้นเป็นการเผยพระวจนะที่มีพลัง arlawq. Mirnae Yaqkov nae Maqnarseq hawr Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq, arlawq. บทเรียนห้าประการที่ได้จากเรื่องของยาโคบอวยพรเอฟราอิมและมะนัสเสห์ Dzawgeuf ardanqbae jeq maqur ler minav, Irsaqyar deuvma 55 deuvzaq 9-anr tiqkawv lof gui ma. Ya'we Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq maqngeur-a. Nawq-euq garma khawf, ngaq-euq garma maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, mq mirtsaq taf-aer gordzaeq-eu lof-aer, ngaq-euq garma-aq, nawq-euq garma taf-aer gordzaeq-awr, ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq taf-aer gordzaeq-eu ma. Arlawq, Yaqkov nae Maqnarseq hawr Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf-eu yawbae jeq. Zaqyo-euq baqdanae maqgeur-eu khawf, jeqbir of-eu zaq pyeuflar nya-eu mae. เรากลายมาเป็นบุตรได้เพราะพระบุตรแม้ไม่คู่ควร Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer-euq dawqpae jiv pae ler ngae, aqyawf aqdui-anr jiv pae ler-awr dawq ngaeqghae naeqlaf-eu mae. เมื่อเราเข้าใกล้พระเจ้า พระองค์ก็เสด็จมาใกล้และอวยพรเรา Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, guiqlanq-eu jeqbir za-euq tsawrhaq guiqlanq-eu jeqbir biftsaf ghaenya-eu mae. คนที่ได้รับมรดกแห่งพระพรก็สามารถส่งต่อมรดกแห่งพระพรได้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nuinoeq hawr-eu garma-aq, tsawrhaq-euq nuinoeq hawr-eu garma taf-aer gordzaeq-eu mae. ความคิดและทางของพระเจ้านั้นสูงกว่าความคิดและทางของมนุษย์ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer dawq ngaeqghae naeq-eu-aq, baoq anr-eu yaerdan-euq dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. การอวยพรด้วยความเชื่อนั้นเป็นการเผยพระวจนะที่มีพลัง guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-eu, haeq ngamaf iqnan tiqkawv lof-aer Yaqkov nae Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-anr dawq ngaeqghae-euq garkawv-anr nae ya dzawgeuf-eu ma. Ngaq ha Sanqpaq Yeqsur nawq-eu zaqyo baqdanae Miqyaer nawq-eu zaq bipyeuf lar naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma de. Khoermirnae ngamaf guiqlanq-eu jeqbir za-awr nae guiqlanq heu biftsaf ghaenya lar-euq ma. Dawq ngaeq ghaenya lar-euq ma. Teumirnae jan-eu lafkhoer hageuf-awr nae biftsaf ghaenya-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr-eu Yawshawr Saflar lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq tiqbyan ni bijav lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.